Dévaste les rives de l'Élège, exerce ses forces de marre sur la ville d'Alcatoé que Nisus tient, lui qui possède, au milieu de ses honorables cheveux blancs, un resplendissant cheveu pourpre, signe de grand pouvoir. Si toi, les cornes de la lune naissante paraissent, le sort de la guerre est encore en suspens. Longtemps, entre les deux parties, vole la victoire aux ailes indécises. Voici la tour royale, adossée aux murs harmonieux, où l'enfant de la tonne, dit-on, a posé sa lyre d'or. Souvent elle montait ici, la fille de Nisus, regardait d'en haut les combats du terrible Mars. Déjà, à force de guerre, elle connaît les noms des héros. Elle connaît mieux que tous le visage de leur chef, le fils d'Europe, plus qu'il ne faudrait le connaître, Minos. Elle jure qu'il est comme Phébus avec ses flèches. Quand il retire son casque de bronze, met son visage à nu, quand, vêtue de pourpre, il presse le dos de son cheval blanc, à peine elle-même, la fille de Nisus, à peine si elle a toute sa tête. Elle a une envie folle, si c'est possible, de porter dans l'armée ennemie ses pas. Une envie folle de jeter du haut des tours son corps dans le camp de Gnose, d'ouvrir la porte de bronze à l'ennemi, tout ce que voudra Minos. Elle est assise là, regarde les tentes blanches du roi du dictée. Je dois me réjouir, dit-elle, ou m'attrister de cette guerre lamentable. Je ne sais pas. Je m'attriste que Minos soit mon ennemi. Je l'aime. S'il n'y avait pas eu la guerre, je ne l'aurais pas connu. Il pourrait me prendre et laisser la guerre, m'avoir en otage. Je serais sa compagne, une preuve de paix. Oh, 3 fois heureuse si, glissant dans les airs, portée par des ailes, je pouvais me poser dans le camp du roi de Gnose et me révéler mes flammes et lui demander contre quoi il me veut. Mais qu'il ne demande pas le château de mon père, renoncer à celui désiré plutôt que de l'avoir contre une trahison. Mais il est souvent utile d'être vaincu quand le vainqueur est clément. Il mène une guerre juste pour son fils mort. Sa cause le rend fort, les armes qui défendent sa cause aussi. Je le crois, on sera vaincu. Quelle fin pour la ville! Pourquoi son dieu Mars lui ouvrirait les remparts de ma ville et pas mon amour? C'est mieux si, sans massacre, sans retard, sans payer de son sang, il peut gagner. Je sais ce que je veux. Ça y est, j'ai pris ma décision. Offrir ma patrie en dot, mettre fin à la guerre. Vouloir est peu. Il y a des gardiens aux entrées, mon père tient les clés des portes, lui seul, je le crains pauvre de moi, lui seul retarde mon désir. Ah, Dieu, si je n'avais pas de père! Chacun est le dieu de soi-même, le destin se refuse aux prières des lâches. Une autre, enflammée d'un si grand désir, se ferait une joie de perdre ce qui empêche l'amour. Pourquoi une autre serait plus forte que moi? Aller à travers flammes et glaives, j'oserais. Mais je n'ai besoin ni de flammes, ni de glaives. J'ai besoin d'un cheveu, celui de mon père. Cheveux plus précieux que l'or, pourpre de cheveux, tu me feras heureuse. J'aurai ce que je veux. Elle parle ainsi. La plus grande nourrice des soucis, la nuit arrive. Dans les ténèbres, l'audace de la fille croît. Voici le premier repos. Le sommeil prend les poitrines épuisées des soucis du jour. En silence, elle entre dans la chambre du père. Et hélas, quel crime! La fille prive son père du cheveu fatal. Elle est en possession du butin de mort. Le porte avec elle. Vite, passe la porte. À travers les ennemis, tant qu'elle a confiance en son pouvoir, arrive devant le roi. Elle lui parle. Il est effaré. L'amour m'a poussée au crime. Je suis la fille du roi Nisus. Je suis Scylla, je te donne mon pays, mon foyer. Je ne demande rien, sauf toi. Prends la preuve de mon amour, ce cheveu pourpre. Comprends bien, je ne te donne pas un cheveu, mais la tête de mon père. Sa main offrait le criminel cadeau. Minos se recule devant l'offre, troublé par l'image de ce qu'on n'a jamais vu. Que les dieux t'écartent, honte du siècle. Que dans tout l'univers, la terre et le ciel te renient. Je ne supporterai pas que la Crète, berceau de Jupiter, mon univers, reçoive un tel monstre, il dit. Très juste. À ses ennemis vaincus, il impose ses lois, puis ordonne qu'on lâche les amarres de sa flotte, que les poupes soient remplies de rameurs. Scylla, quand les bateaux au loin naviguent, quand elle voit que le roi ne récompense pas son crime, prières épuisées,
tombe dans une violente colère, tend les mains, folle de rage, cheveux défaits. Tu t'en vas! Elle s'exclame. Et mes bienfaits, tu m'abandonnes. Toi que j'ai préféré à mon pays, que j'ai préféré à mon père. Tu t'en vas où? Cruel, ta victoire, c'est mon crime, c'est mon bienfait, les cadeaux donnés, mon amour, tout ça ne t'a pas ému? Mais mon espoir était en toi. Abandonné, où vais-je aller? Dans mon pays, il est vaincu, il meurt. Imagine qu'il vive, il m'est fermé pour trahison. Le rivage de mon père, je te l'ai donné. Les citoyens me détestent, je l'ai mérité. Les voisins redoutent mon influence. Je me suis fermée toute terre pour que la crête me soit ouverte. Tu as vaincu grâce à ma faute, et c'est ma faute. Tu ne perds rien pour attendre, tu oublies en vain mes bienfaits. Je vais te suivre, je vais embrasser la poupe courbée. Le long des flots, je vais me traîner. Elle dit, saute dans l'eau, sur les bateaux. Le désir lui donne des forces. Elle s'accroche au bateau de Gnose, compagne odieuse. Son père la voit. Il se balançait dans les airs, transformé en aigle de mer aux ailes fauves. Il va, elle s'accroche à la poupe ronde. Il va la déchiqueter. De peur, elle lâche la poupe. Une brise légère qui lui évite de toucher les eaux semble la soutenir. Elle est plume, changée en oiseau à plumes. On l'appelle Siris. À cause du cheveu rasé, elle prend son nom.